Mungu amefanya tena, Mungu amefanya tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Mungu amefanya tena, Mungu amefanya tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Ona, ona machozi yamekaushwa yote, vijito vya furaha vyatiririka tena. Ona, ona huzuni imeondoshwa yote, upepo wa amani umevumishwa tena. Waambieni wale walionicheka, Mungu wangu ananipigania, halali wala kusinzia, yuko hai milele. Waambieni wale walioniwinda, Mungu wangu ananipigania, halali wala kusinzia, yuko hai milele. Mungu amefanya tena, Mungu amefanya tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Mungu amefanya tena, Mungu amefanya tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Ona, ona baraka zamiminika tena. Natazama maisha yangu mimi ya kuwa jamii, kwa baraka ninazozipata toka kwako Mungu. Ninashindwa hata kueleza penzi lako Bwana, ni neema za ajabu kwangu toka kwako Mungu. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, hatujui Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, hatujui Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu. Siku, wiki, miezi, hata miaka amenilinda Bwana, wala sikukulipa chochote kustahili haya. Ukanipa pia afya njema na maisha bora, kwani pendo lako ewe Bwana halina mipaka. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, hatujui Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi
na pia imara na kutegemea wewe daima Bwana Mungu wangu. Ninakutolea shukrani zangu ewe Mungu wangu kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, hatujui Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu. Ninakutolea shukrani zangu ewe Mungu wangu kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe. Kĩrĩtagwo ndathimi, andũ aingĩ mamwĩtaga njohi, no twakinya magongona ma ithemba tũmĩtaga ndathimi tondũ nĩwe kũhũthĩka kũrathima ciana ici. Nyakinyua nyanja na gũkũ nake na mũthuri ũgwĩtwo Mũthĩa. Ndathimi ĩkĩokire yaũragwo nĩ athuri ti atumia, na ũrĩa ũrarehire nyanja ĩno ndĩrakuhĩrĩria nĩgetha amĩrute mahuti. Thank you. Tumenye kana tũraheirwo baitho nĩ ũrĩa wamũtũmĩte, ũrĩa ũramĩrugĩte. Ndathimi tondũ tũrathimaga na njohi ya mũratina. Arĩa moĩ njohi ya mũratina ĩkoragwo ĩthondeketwo na indo inya, ĩgathondekwo na ũũkĩ, ĩgathondekwo na maĩ, ĩgatũcũrwo ya kĩgwa. Indo icio ciothe nĩ ikoragwo irĩ ikĩrongorerio kũrathimĩra mwana, na nĩkĩo tũrathimaga nayo. Tũtirathima na kĩndũ gĩtagwo soda, na niĩ ndiũĩ soda ĩthondeketwo na kĩ, na indo ici nĩnjũĩ ĩthondeketwo na kĩ. Tondũ nĩ arĩa haha tũtikwenda harĩ mũndũ ũrĩa ũkorwo na iruga wĩtagwo Ngaruia. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ ũguo? Na Ngaruia arĩ na igongona na ndarĩire andũ makĩharwo mũno. Ndĩramwe rĩu ũyũ watũrehera andũ aya matikaharwo rĩ, ambe anyue rĩwe, nĩgetha andũ makĩnyua rĩ tumenye nake nĩeka atĩa. Andika andũ kũmũhe na ĩkaigĩtwo na kana nĩakũgũa amĩrute mahuti. Wakĩrutĩra mahuti ithe nĩekũrathima mwana na kũmũrongoreria na ndathimi ĩno atĩ arũgame ta kĩgwa kĩrĩa kiumaga ngũgũyo, akũre na matĩna. Ũguo arĩ mwanake kinya ũkauma thĩinĩ nĩ kwenda kwa Ngai. Anajia gũcenjia maitho ndigaga ũkũrathima na ĩno igũra ciũngĩ no nginya ũrore okorwo kĩndũ kĩndũ ũkũrora ciarĩ kĩrĩa gĩkĩrĩte nakwako Ngai nĩagire irio ciothe matingĩhari mũno mangĩmenyire. Maina. Ndio mwana. Maina. Wewe, bohe Maina na mwana. Ekeni anyamũheire irio na mwĩra mwanake atuĩka mwanake mwĩkĩrĩre ndathimi. Imefika wakati wa baba ya mtoto kumbariki huyu mtoto wake. Alipatiana akiwa ehe, sasa amekurudi akiwa mwanake, ni wakati wa kumbariki. Sasa tusikize baraka za mzazi, sawa? Baraka mzazi za babake akunywe pale.
tugaga mundu aikaragio ni ithe aikaragio muriuri akamutara akamwira ciuria akumwira ndakanacokere kuria araria rihi no mau atananjĩrĩria mau nĩ akũmũtiha gwĩtagwo gũtiha irathimo njohi ĩno agwĩkĩra kanua ĩtukane na mata make ataweka pombe ataikunywa hivyo katika kakunywa, lakini hata meza ataweka kwa mchanganyike na mate yake yabariki na mtoto wake arasha matukana na mate make no harĩa mwana ũyũ aumire kũrĩ mata make itakũgweta arĩa matoĩ ciana nĩ irie to no mau ndĩramakinyĩra harĩa marĩ agũtukania na mata make nigetha amũrathime. Hiyo tutasema kwa Kiswahili. Na kumrathima ni kumutiha. Kuja kabisa jaza kwa mgongo. Jaza kabisa. Irathime hiyo. Uko. Kirenya kiriburiyo mtabukana. Sheria matua haya watuleta kama kidogo. Wewe angalia baba. Wewe angalia baba. Wewe funga macho. Angalia nataka kuona hiyo nzuri. Wewe kuini. Bariki. Bas. Mwani wako na nikiwapa tu hapa tulibadilishe Israeli kwa sababu niaelewe, si ndio? Kwa sababu tunaanza taja mambo mengine na Kikuyu na yeye ndio ataka afaidike, lakini hata sikii. Kijana wangu nimekubariki. Sasa hivi ushakuwa mwanaume. Nyumba ya mamako usiwe unaingia tena. Nyumba ya mamako usiwe unaingia tena. Ukitaka kitu unaambia mamako akutolee nje. Ukitaka kitu unaambia mama yako akutolee nje. Sasa wewe unakuwa mwanaume. Kama siko wewe ndio unaangalia boma. Yes. Wewe ndio utakuwa unanishikilia vita ikiingia kwa nyumba. Wewe ndio utakuwa unanishikilia kuingia vita kwa nyumba. Mimi nitakuwa naanza kulala saa 2. Mimi nitakuwa nalala saa 2. Wewe ndio unakuwa unamchunga. Ukitokea duru nje, ukisikia mayowe nje, wewe ndio unakuwa unatoka. Kama ni uawa kwanza, mimi nibaki. Hiyo naona kama amekataa. Lakini wakati tunaenda kule kuwafundisha, tunaambia hivyo ndio wakuwe brave, si ndio? Ujasiri. Sawa. Kwa hivyo nimekubariki na hii pombe. Imetengenezwa na miwa. Usimame kama vile miwa inasimamanga. Inakuwa na marogo. Inakuwa na stages. Uwe kijana, uwe usome, ufike wakati wa kuoa, kupata watoto. Hiyo ndio maana ya miwa. Hii pombe imetengenezwa na kitu inaitwa muratina. Muratina ni tunda inaitwa keratina. Huwa inamea mpaka inaanguka yenyewe. Ukae kwa hii dunia, utaondolewa na Mungu akitaka. Atumie mtinga gani? Uwe kama maji. Ule unaenda kusoma, ule unaenda
kusomea, kule utaenda kusomea, upate masomo, pata masomo, ukae maji, ukiweka kwa chupa unakaa kama njia chupa. ukae kama Maji ikiwekwa kwa mtungi sinakaa kama mtungi. Kama ataenda ng'ambo akae vizuri huko, asikunywe dawa. hapo watani. Kama ukienda ng'ambo Usikunywe dawa, utarudi ukiwa mzima. Urudi hapa ukiwa mzima. Usifuate vijana, na usiwe gay. Unajua maana yake? Mamako atakwambia hivi kwa sababu wajua vitu hizi hiyo maneno yanatokezea. Wakati wataongea vizuri wakiwa wawili. Kwa hivyo ni baraka za Baba nimekuwekea zote. Kwa hivyo mimi baraka za Baba nimekupatia zote. Kama hito. Kiwekwe atumia watira alimaga na atumia kutimaya jo ilondagiriete nyakinywa agakinya nyakinywa muwe kate aura na kana mwire tuwe kate aika wewe ni eno kwera Hiyo malize. wewe malize kuningire kama iluka wali katika kate ati hawa wakuga leo ni kumuhe baraka cia guciothe icio tokinya kuongerere ciothe no kwirie kindu kinini tu mũriũ wakwa my son sasa umekuwa mtu mkubwa, umekuwa mzee, na si kumaanisha umekuwa bwanangu. Huyo unaniambia kila kitu. Umekuwa mwanaume ujitegemee. Mambo ya kuvua nguo nimeacha. Kukufulia nguo imeisha kabisa. Hiyo umeelewa? Badala ya hawezi. Bedroom yako umeambiwa usiingie. Na kama kuna nguo zangu ziko nje nimefua, na kama kuna nguo zangu ziko nje nimefua, na kuna mvua usichukue. Utamalizia hapo. Uache sinyeshewe. Mwambie kuna sababu nasema hivyo. Nguo sio hii mnaona juu. Kuna nguo inamaanisha, si ndio? Alafu au kawaambia nguo nikivua hata kunyeshe usichukue. Basi kwa sababu wewe ushakuwa mwanaume, mambo ya bedroom ya wasichana usiingie. Inoleta kanyamu tiyo shitwaria kama mama no kama heiwa yani yako na wega basi abo era dime Ugira matire na kama sababu ndako alima wewe mwana wako ugimale mtu mwana
Uthio thome. Noka kudora. Uroka kudora. Yedi mama guo. Ugigakinya nĩ kũhikania. Ũgĩe mũtumia. Rathimwo na ciana. Ũciare tũhĩĩ na tũirĩtu. Twarĩki na tũtoka. Ũciare ũkĩrie kamwe na ngara. Thai na Ngai. Tata sister mutumia yuko. Aigua ndani ya kuhe. Wana watata. Ndio. Mutwire mata na mara tataneka gate. Tatanyerio. Mutwire mata. Mtamata kana kwa mate tena mate. Anaona Antoni watu tena mate. Ndako ikie mata. Basi. Basi. Mwana wani? Ndako radima. Ndauta ati tata cia radima cia tata. Ukure wega. Na bituko mega. Na ukikaya na thina ri. Oka kujuragia. Thayo. Thank you. Nitwakinya riu kahinda ga kuruta mbigi na magongona maya ndimwire tiga nĩ maramanire tũtiĩkaga thinacara ĩrĩ gũkĩra tondũ no ngĩthiĩ gwa cibũrĩ nĩ ũkona bata igũrũ watho twahutirwo hau atĩ thinacara rũgama mũndũ mayo makarũgama ũkababa tũruta mĩtĩ rĩu ithano na nĩ mũiguire atumia makĩmugĩra ngemi ithano ndugamwe koguo nĩ hagwo na ndimi ithano na o ndimi nĩ ĩrĩ bata wayo na twanjagĩrĩria na ndimi ya ithe kabla tukiendelea ile bandia kuheana iheo ile heana iheo ninaheana iheo mamawe na andũ arĩa mokĩrĩgate gwagia horo wa ndimi icio no cio ngemi iria tugaga ithano na rĩu twambaga kũruta ndimi ĩkoragwo hanjegeke Kama mtu ndini ule hajeleke ewe roga magera thiri indo cia thaira go kindu kihewa ikuigaga njega njegeke nikeire akuruteo unengere murugamiriri atumiario uka maitu mama uka Angko kuruteo nengere ucio binisi mwage akahika kinoshege ate nacio gukahũthĩra tatoka kira murutire ndio mutire kuruta no mnyitire binisio kwa muruta na mwisho kuruta na mwisho uyu nĩ matwaranaga kĩganda na ũramũroraga kamwĩra maũndũ titwakũiguaga tene mandũ meragwo atĩ matũmagĩrwo irĩtu agakũruta mbiro maũndũ twatigi ithuĩ twendaga tũthiaga na mũtaratara rĩu kũruta ĩno nĩgetha ũthiĩ ũkamũruta cuka ũcio ũhoro ĩyo fungua ĩyo taka ukamũbĩra mũteithie kũja cuka ũcio kana kimaraga kuruta mbiro ate uka vya mtini ngoja ngashikosio basi emi simba ganako emi simba ganako mega umaga emi simba ganako ni delisi dhano
Yate kabothamaki pengine yate kajaba ito murathi Suka tugucokeria nyina ero ni kuonania no mugucoka oriri jage guturi Gikuyu ndari kana kahinganda gutiri kana nduga akihinganda hari Gikuyu ni mugucoka na mwacoka mwarathimwo na gatoka ri wakora cukoriku muguthuri wega ndigukimera mukianjiriria agoka ri njira ndiui no ni irathimo cia kihindi igega maithe niguikara iri macoka na maundu mau twagire gwika tu mweri wa mugwanja koguo tukorwo kuhingira hau na oria njokere ringi njuge tugire ri ni ithemba ni kuheana iheo ni guthembera ni kuheana iheo gweke gukimena kio hau kia mwanake uyu munengere narabatara mabuku turutugie tikihana ng'ombe na mburi kuma utoka tuhikira hau bahasha kumuuliza njugira tubatie kuigathira sana no ndo mathaa ni magithire na no nginya turute bunda rũĩ ike twakinya koguo itikire ikurugama toe na unduire tusimame sote tusimame na tuangalie upande ule wa mbele kule arenya moko iguru tuangalie huko atumia barabara huko roenda dimosito wanaume wote wainue mikono juu atumia na wamama washikilie hivi mwairaimo wachukue baraka. Wamama wote waeke mikono hivi, wamama wote waeke mikono. Nao ngeiwa mundu murume wina katigio wanaume tuinue mikono juu. Wewe mundu murume wina katigio kidogo. Safi ilikuwa unafaa ndio maombi umejitakasa kwa sherehe leo, yani huja. Asante Dadayaga idai Dadayaga itobai Dadayaga idai Dadayaga itobai Dadayaga itobai Kai wake itowa roikira kirinyaga kirindiro kiajahe odo mana mutapro kwa nyandarwa ituoka gucokeria ngatho mahinda mama hwaini twekora wothirie mahinda maitu mekage tugathembagira ciana citũ cia tũhĩĩ ciauma kĩganda tũkamahoyagĩra maũndũ mega na twakũhoya maũndũ tũu tweka makinyanĩre thai Dadayaga idai mwanake ũcio arũgame mũtũgo-inĩ wake wothe reke atuĩke kĩguni harĩ mũciĩ wake na igongona tweka makĩria ma mũno rĩmũteithie onake ngĩgakinya nĩ mũrĩka agekĩra mũriũ Dadayaga idai nathima aciari ake nĩkũmahe ũgĩ ũcio magũka kũthembera mũrũ wao nĩraigua nĩ mathiĩ thabarĩ mahe thabarĩ njega na mathiĩ mathereme mongerere rũrĩrĩ maiguithanie marute wĩra na mangĩgacoka moke matũte tũrĩanĩre rĩ no tũgagũthaithagia Dadayaga idai mahinda maya kũrĩ athuri moete moko igũrũ ona atumia makamũkĩra irathimo marathime na mĩciĩ yao maiguagwo nĩ atumia ao reke no atumia ao maiguage athuri aya reke athuri aya maumagara makona nĩgũkorwo ĩkaihũra mahota gũthomithia ciana ciao itikararĩre nawe koguo mũndũ ũgũthaithagia Dadayaga idai coke kũrĩa tũrumire tũtongorie tũkorwo gwĩ kwega gũkĩra tũgũtigĩra Dadayaga idai Dadayaga idai Dadayaga idai ikorwo twĩkaguo ukariwa leo. Haya, tukae sasa, tukae sasa. Mtoto huyu ni mmoja mwana kiko huyo ni sasa iko sawa kabisa. Wewe sivyo? Mwana sasa ipoke mahali leo mwana Mwena keo, okay, ne mwana keo uni kuguthemba ni ndo akinya igogo na ita kuguthemba mundu ena kindu ukenda mbere mwana haya
Kuja tubariki mtoto sasa. Mama, M-Pesa namba ni nani? Sasa hivi kuja tu. Kama tutakuwa na group cha watu nafasi kidogo. M-Pesa namba ni 0720. M-Pesa namba ni 0720 086 751. Jina ni Samuel. Hapa na namba ya Samuel ndio ile namba yake. Twende. Kuna muratina ya kila mtu sasa kama ni uji wanaume ni muratina sindio? Haya,
God is good all the time. All the time. God is good and that is Mr. Wow. Ithuĩ twĩ center ĩrĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa mwarimũ witũ Teacher Purity nĩ ũndũ wa mwana wake. Rĩu kũrĩ Mũriũki tũrauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩa wakinya, na tũrakũhoera Ngai o ũguo wamũkĩra mataro macio rĩ matũme ũgĩe na ikinya rĩngĩ, gũtĩĩa aciari, gũtĩĩa andũ othe, na ndĩna Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima na nĩ agũkũhe matukũ maingĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩheo aya moka nakĩo kũrĩ we. Ũgũkuga atĩa? Thank you. Asanteni. Unajua ukilea kijana ujue unalea bwana ya mtu, sio? Wale ndio tumefika kipindi kingine ya gũtinia keki, na keki ĩno nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ngerie na rũthiomi rũrũ kana na gĩthweri hanini, ithe tiguo njĩtĩkĩriei na gĩthweri hanini, ithe tiguo. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhe rũtha rũu, na nĩ ũndũ wa ũguo tumefika katika kipindi kingine cha kukata keki, na keki yetu ni ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ni kusema asante kwa kijana yetu Mwangi ambayo leo ametoka katika stage hii akaenda katika stage nyingine, kwamba ametoka katika utoto amevuka, amekuwa sasa kijana. Yeye tumeambiwa kwamba ni modoromereni dorone kerui nitiguo dorone kerui ni mwanake ni atuĩka mwanake nĩ thengio kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũguo, na ningĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathiaga rũĩ-inĩ makaga kumĩra, ithe tiguo. Na in fact ona kwĩna kesi yarĩho nginya he mwana wĩrĩga gũkua, no ithuĩ nĩ tũrera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũcokeria mwana witũ. Andũ hau hatikoragwo harĩ haraithi, na nĩ ũndũ wa ũguo aciari nĩ ũndũ wa wendo ũcio wa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ marera mwana wao nĩ thengio, nake mwana akera aciari nĩ thengio. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ngũhoya aciari a mwana na tata wa mwana na mama wa mwana na mama mwenyewe atongoretio nĩ mũtiri moke nĩgetha tũtinie keki ĩno. Halo, naona watu wako busy sana. Nasema kijana Mwangi na mũtiri wake na mama wa mwana moke haha.
mate tunaingoja tamu tamu tamu, keki ni tamu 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 tamu, keki ni tamu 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 tamu, keki ni tamu keki ni tamu, ni tamu sana, keki ni tamu, ni tamu sana. Watu wote wanaingoja, watu wote wanaingoja, wamama wote wameza mate, wamama wote wameza mate, hata watoto wanaipenda, watoto wote wanaipenda, hata vijana wanaingoja, hata vijana wanaingoja, wazee wote wanasimaero, wazee wote watabasamu. Ni mchezo wa meno, hakuna kucheza.